Pela no sini media person dong no takuk song no belai ke hambai oro manjok phema bagai jong kaisa salanya bagai si obo kaisa sini bisini je ex chairman chalok tongnai tabuk bo bini musung tui chalok tong tabuk je phainai bisi election ni bagai je chongmari ni bagai je borok ni bumung list khlaimani abon tui salanya bagai si nong no sung kisa ringjau abon bagai sini para poti bisi sini ward ni 4 number ward klai mo 13 sima tomakari Hezamara RD block Balurbondh VC ni engai ang waitem ni president sini regional committee ni tai sini ward ni para poti bisi okra hoite sini ani saksa laite ani okra dara kaka tai manai song tong bai orjo no sini ward ni jotto ni sini ward ni kok bai sini ward ni borong ni kok bai ang nong no ringjau oro je जों जे ओ एक्स chairman ni je samung tangmano chajak yangai जों kaisa press ma khlaika abon bagai tabuk sini kaka song tei dara song ni kok bai ang nong no maring jaka abon bagai tak main kok hingkai obo haise je oro BC election ni bagai je ticket ni je borok candidate je select khaimani bil musung ti select khaimani bonni ji oro ni che ex chairman chajak 5 বছর lai thaka amoni bisingo tabu tini bo post bo tinta nahar tongo je election management ni engai kaisa ticket na haja ko bo kaisa post na haja tei bastobo choli tongo bo ex chairman engai tabu oncholni bo vice president abo haike bahake ngai ba chini parani okra sakara ro amno chajak liya abo khanaoi tini bo bini musung tei je ko borong ni bum list khlaimani abono borok gosia chini parani okra sakara rok tei o jaga ni buta rok abon bagai जों kaisa kok chap mane kok sana hini press meet khaimani abon tabok chini kaka kok narganai ang lain